Hello, welcome back to my another new video. Hi, siko. Hello. Yes, yes. Etu moikhan la channel te welcome kuri ase, nutun manu ase koile toh. Toh aji tate SVB Kalyana Mandapam tate wedding hall ase aji. Toh moikhan tate kam kuri ase. Etu tate ki ase sob dekhai dibo. Apni khan nutun manu ase koile toh like bi kuri dibi. Aro dangor wala thumb etu bi dibi. Thumbs up uthai dibi. Aru bhal ase koile toh comment kuri dibi. Thik ase, moikhan etia ki ase sob dekhai dibo. Bishi khushi pai ase. Etu skip nokuri na sabi koina moi tate viewers khan ke moi etu janai di ase. Etia wedding hall bitor ki ase sob dekhai dibo. Ahibi jabi dekhai dibo. Chiro wedding ase. Etu ase Miss Pramila and Ramesh and Mister Ramesh family welcome. Tai khan para welcome kuri ase. Etu main enter gate ase. Etu moi laga best friend ase. Main enter gate etu ase. Yate para puja kuri kena ase. Etu ase. Etu wedding banquet hall ase. Etu SVB Kalyana Mandapam. Aji bithor te thaka ki ase sob dekhai dibo. Etu pandit ase. Wedding te ahi ase. Etu ase main gate toh. Bithor te khushi ase. Etu welcome kura khan ase. Aro etu tai khan la saman, puja saman dekhai di ase. Etu tai khan laga Jesus. Tai khan la Bhagwan ase etu. Etu dinner hall ase. Etu hand wash room ase. Aru etu bi hand wash room ase. Aru etu bonfire. Etu jui ulai kena dibo etu pan toh. Sindhu Catering ase etu. Kha loa ki khabole mon ase. Yate. Tai moi la sathi khan ase etu khabole tai khan. Aji rati pura free of cost para khabo. Etu muri maker ase. Etu pani puri ase. Etu hall te ase. Etia time hua nai. Bhat tate khabo. Etu ase. Etu next wala toh kitchen ase. Tate cha khabole jama kuri ase. Moi second floor dekhai dibo. Tai khan party te eneka banai. Moi step te jai ase. Etu tai khan wedding reception te aha khan photo khichi bole la ase etu. Etu photo khichi ase. Etu lift ase. Dekhai dibo. Etu main aro etu wedding hall ase. Etu ase bithor te. Etu drummer khan ase. Etu moikhan para arrange kura ase. Etu moikhan arrange kura ase. Moi dekhai dibo, olop stage olop dekhai dibo. Manu toh jama kura nai. Etu DJ ase, sound system arrange kura. Etu ase stage toh. Etu camera khan arrange kuri ase. Time howa nai. Cameraman khan ase. Opor wala tu second floor ase. Etu ase shadi kura manu toh. Etu ase. Sati kura tai jun toh.